Bisonji bya Marta ni Maria kulukita lwa Lazaro kadi akafila moito. Kadi akafika mukalenga Yesu wakajila kulukita lwa Lazaro wakabika. Byumvika ni tete bajila neba bisonji bya Yesu bidi bifo byonso mu moyo weba bidi bibiga lelo. Amena. Tibombatile musungiri Ngabu wamvita Yesu panye Yesu kakachi na mwakufwa Mulela nkaya mwana zambi Bisonji vya kamatisha Yesu Kulukwa mucheu wa pundu Kakwena munganjila mwimpe Anu Yesu kenjila wa moyo Bodi jinga njanja ni bajini chinteka cha malu anzambi Wala paske muntu kena usutenir muntu wanbuani ba mwadu jile chintu to Kitara mwina wa munena wa kuimba nenda tumona kitara unji nenda Muntu ye muuji presente munsumbile kitara iji munemu Ninku Kishasa, ninku Mputu, ninku Amerika muntu mwamba ni nono Ni pasteur, ni chrétien Uli mumva bindi muimbe bisusi wanzambi Mutu mana asha kitara Ndi ngangata Mema kala ngimbila nenda zambi Bijibileji kanu butumbi wanzambi Mudi monso mwenza kudi Ingenier udiba manye monde mujimu Wajenze ja bintu bia Yumuwe mumwana babienza mwabejo wame mbienzele mu Amerika Mbienzele mu France Bana betu bonsu bade basambila Ba chrétien Bambi banzambi Bikala kubadombela mwanetu Frank Chora Nzambi Bisonji bya Marta ni Maria kulukita lwa Lazaro kadi akafila moito. Kadi akafika mukalenga Yesu wakajila kulukita lwa Lazaro wakabika. Byumvika ni tete bajila neba bisonji bya Yesu bidi bifo byonso mu moyo weba bidi bibiga lelo. Amena. Tibombatile musungiri Ngabu wamvita Yesu panye Tibombatile musungiri we Ngabu wamvita Yesu panye Yesu kakachi na mwakufwa Mulela nkaya mwana zambi Yesu kakachi na mwakufwa Mulela nkaya mwana zambi Bisonji vya kamatisha Yesu Kulukwa mucheu wa pundu Bisonji vya kamatisha Yesu Kulukwa mucheu wa pundu Bidi mujipu munenabe Kudi bonsowa pabulowa Bidi mujipu munenabe Kudi bonsowa pabulowa Bambila Tibombatile musungiri Ngabu wamvita Yesu panye Tibombatile musungiri Ngabu wamvita Yesu panye Yesu kakachi na mwakufwa Mulela nkaya mwana zambi Yesu kakachi na mwakufwa Mulela nkaya mwana zambi Bisonji vya kamatisha Yesu Kulukwa mucheu wa pundu
bisonji byakamatisha Yesu kulu kwa muche wa bundu bidi muchipu munenabe kujiboso wa pabuloba bidi muchipu munenabe kujiboso wa pabuloba dindile bisonji bya Yesu dindile bisonji bya Yesu mamuanywe dindile bisonji bya Yesu fumo munene wa mujulu dindile bisonji bya Yesu dindile bisonji bya Yesu oh dindile bisonji bya Yesu fumo munene wa mujulu muntu kena witabalufu lodiye kena mumanyeto oh muntu kena witabalufu lodiye kena mumanyeto muntu na shayeye wakenza bibi oh ne adile ulomba luse muntu na shayeye wakenza bibi oh ne adile ulomba luse kadi Yesu wakitabu ja bamushipe afwile bantu oh kadi Yesu wakitabu ja oh bamushipe afwile bantu oh bena Yuda bakela diyi oh Yesu afwe yo Yesu afwe bena Yuda bakela diwe Yesu afwe yo Yesu afwe Bamashienda ikale kutudi bambidi petu ni bana betu o bamashienda ikale kutudi o bambidi petu ni bana betu dindile bisonji bya Yesu dindile bisonji bya Yesu dindile bisonji bya Yesu fumo munene wa mujulu dindile bisonji bya Yesu dindile bisonji bya Yesu dindile bisonji bya Yesu fumo munene wa mujulu kakwena munga jila mwimpe anu Yesu kenjila wa moyo oh kakwena munga jila mwimpe anu Yesu kenjila wa moyo mema wenwe ngakenda kana jila yoso chakapeta tikisha nacha nakapeta bubanji bwine bu chakapeta tikisha nacha o anu Yesu kenjila wa moyo anu Yesu kenjila wa moyo. Mema ndi Pasteur David Kasongo Musonzambi mula ejuru ndingi mbila misambo mu communauté wa Bethel le Jacob kote wa nkumbi kumama yemu ndingi mbila numu Kasai mweto mumbujimayi kaji dijinga jaba jichini bo dijinga njanjani bajini chinteka chamalo anzambi wala paske muntu kena ustenir muntu anu bwani ba mwadu jile chintu to me muntu ju ustenir muntu bwani paske we mumona makampanya dibenza mfrangi tuba tula kinyi tuba loko hatula to me batu benza kampanya benze evangile boku kwata misuka pinde njini misambo ya butumbi bwanzambi ijimunda mwanye mihitabunyi chikele kutumbise na nanku problemu wa stijo